Ezekiel bung 35. Edom gawtna. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, Mihing tapa, Seir tang masuan inla, a tungah thu gen in, a kiangah, Toupa Pathian in hichiin a chi: Ngaiin, aw Seir tang, ka hon dou hi. Na tungah ka khut ka lik ding a, ka hon hihgawpin, mulkimhuai takin ka hon bawl ding. Na khopite ka hihse ding a, na kigawp ding. Huan Toupa ka hi chih na thei ding. Na nitna uh gawtna nanung pen a a siat ni ua Israel inkote namsau thilhihtheihna a na lat a, na kinakpih gige ziakin, kei ka hin bangin sisan adingin ka hon bawl ding a, sisan in a hon delh ding, sisan na huat louh ziakin sisan in a hon delh ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Hichiin Seir tang bel mulkimhuai taka bawlin ka sugawp ding, a tunga mi vialvakte ka tawpsak vek ding hi. A tangte amah mi thatte in ka dimsak ding. Na tangte ah na phaizang leh na lui phaizang kuakte ah namsau a thahte a puk phengphung ding uh. Kei hon sugawp den ding a, na khopite luahin a om kei ding. Huan kei Toupa ka hi chih na thei ding hi. Toupa zaw a om gigena a, hiai nam nihte leh gam nihte kei a ahi ding a, ka tang mai ding uh na chih ziakin, kei ka hin bangin, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Na hehna bang zel leh na huatna ziakin hazatna na suklat dan bang zelin ka hih ding ahi. Na tungthu ka ngaihtuah hun chiangin a lak uah ka hihlang ding hi. Hihgawpin a om ta ua, ka kiangah piakin a om ta uh, chi a Israel tangte na gensiatna tengteng kei Toupan ka za vek chih na thei ding hi. Ka tungah na kamin na kiliansak a, ka tungah thu na tamsak a, ka za vek hi. Hichiin Toupa Pathian in a chi: Lei pumpi kipahna dingin ka hon sugawp ding hi. Israelte gouluah a siat ziak a na kipah mah bangin na tungah ka hih ding, aw Seir tang leh Edom tang, Edom tengteng a vekin a kisegawp ding. Huchiin Toupa ka hi chih na thei ding uh.